E area di Noord a bin ta crece considerablemente segun tempo y asina tambe e demanda pa awa di bebe. Aña pasa nos a anunci'e y awor a yega e momento pa reemplasa e tanke di awa di Alto Vista. E tanki nobo ta forma parti di un upgrade grandi cu web ta haciendo riba su red di distribucion. Ta duel nos di no por evita molester durante e trabounan di desmantelacion y construccion. Obviamente, nos lo haci tur lo posibel pa limita stof, zonido y trafico di construccion. Cuanto meter cubico di awa ta bay den tanki di Alto Vista? Mas o menos mi no sa. 50 mil liters. Mas o menos un 5100. 14 mil. E tanke actual di Alto Vista tin un capacidad di 12 mil meter cubico. Esun nobo lo por carga no menos cu 18 mil cub di awa di bebe. Asina cu nos tin tur permiso di construccion y ambiental, nos lo cuminsa desmantela e tanke aki. E trabou aki lo tuma por lo menos 2 luna. Ora caba di desmantela, nos lo prepara e tereno pa por construi e tanke nobo, cual ta mas ancho y menos halto. Esaki lo dura mas o menos 3 luna. Despues ta sigui construccion di e tanke nobo, cual lo dura mas o menos 12 luna. Durante trabou di construccion, nos no por evita e molester pa habitantenan den vecindario. Pero sea sigur cu nos lo haci lo maximo pa limita esaki mas tanto posibel. Habitantenan den e area lo por experiencia molester di zonido di construccion, stof y trafico pisa. Nos lo muha e area regularmente pa asina limita e stof mas tanto posibel y ahusta e horario di trabou pa limita e molester di zonido. Durante henter e trayecto nos lo informa habitantenan na tempo y debidamente pa asina nan keda na altura. Por a nota caba cu e tanki di Alto Vista no ta den servicio y cu e caminda pa e tanki ta cera. Esaki lo keda asina durante henter e periodo di construccion. E regulacion di presion di awa pa e area lo sosode cu ayudo di pompnan. En caso cu nota un cambio drastico di presion di awa, clientenan por yama nos call center na 280-4600. Te otro siman!